Kidamtang aru ni pioneer kebarni ada porphai kreisi apor pen Sarupathar BJP Mandal Commitee atum pen patir piponsi Japra Langso Cultural Complex along Pristha milan amei kapaman pon. Bangsa amei along Sarupathar BJP Mandal Commitee amei phulokhiram rongpi mai se pahim phuponsi mai ge phalam thekong chunbang honaram singnar ahin pensi than ponlo. Bangsa amei along manpeng aluhia manpen Dr. Numal Mumin MLA Deputy Speaker Legislative Assembly Jagat Singh Ingti EM Karbi Anglong Autonomous Council Loren Kiling VP East Karbi Anglong District Committee Robi Rongpi East Karbi Anglong District Committee Saipu Kadom Terangpi Kasang Terangpi Lapen Penangan ke Thekiding atum Chetongdun Labang so amei along non ke bangji Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kilik ke padu ponji along Karbi Anglong angkang pi along ta BJP asong ke pahai pon et unji aphan Sarupathar ahawar arat atum phan mesen alam than pare pon lapen Sarupathar arat aphan don pharo phora don pikebrapti arat atum aphan Jagat Singh Ingti EM Karbi Anglong Autonomous Council hin pen longle pata tami ron pon lapen non pata ke long donde arat atum dolang lasikadu kawe arat atum aphan tami kipi pon eji aphan cyclem pon bomlo pusi Jagat Singh Ingti EM ahin pen pachini pon Bangsa amei along BJP kaching hot arat atum kaddu kawe bang pharo kho sose arat atum chetong don si insam jin pen mai pachun ponlo ting pen Sarupathar Mandal Committee pen pristha milan pini ladak Japra Langso Cultural Complex Auditorium Hall long itum pidolo lapen ladak local committee tin pen wholesale itum chehang lo lapen pristha in charge base in charge pristha pramukh latum phan an itum chingwai lo chehang si pini itum chingwai lo non ke bangji election pharman ka chisik lapen polling center tin sitame komat arong komat se amen kidu kawi lahe an aputhak tame angtan konani ke damatum sitame ladak election hut ke pawang perji phan lapen vote ke jok Jiephan athe ahut pen ke EVM machine ahut pen ke ballot lasi non udhubang ke ballot paper pen sako jok thuji lasi la ballot paper ong ke jok kadu kawita ke jok thek jiephan la pen pidong arjana long pudum arjana long vote ki pi pen ke ong dung vote pen Sarupathar constituency pen tame itung ke chepa hayi phansi pin ni tu kachingwa Langji thing pen subhas terang Karbi Anglong live